Yo, ça ka pase Jeff kon sa nek. Yo, mi chap fè yo blaze nou nek. Yo, mwen tande sa ve men, avan yon ap machan ba beli ap lo men an Michel man a fè a men. Michel sel ramasa te ou nek. Michel rive kote mande nou alot rejou nek. Yo di Michel pon koba te ou nek. Michel rive na ka afura vin de wachan ba nek. Michel won kobi pon ankon. Michel fè fè li basa man men. Natan Michel ap nou bala. Michel blaze tout nek tim soleil yo nek. Sa Michel fè... Michel konen nou gon baz ki an kou la ou black men Michel baye men. Michel blaze tout figure nek yo papa. Yon ben apten Michel la waye, Michel jen si gaso yi bali. Pon nou wè Michel pou nou bala. Michel wè. Michel wè mi ede pou bon respect nan wè men. Yo, sa nou dande wap fè kon sa men. Koman sa nou dande a. Yo, sa wap fè wap bon. E baz la wap fè wap. Sa li majan baz la wè men. Koman sa don nek Michel. Yo, m dande wap ple de ramasa fè a moun men. Wap wè ba ate wap wè. Wap wè a fè a moun nan kayi. M dande avè wè pou ba a mandi wap ba. E ba vende mese, mande nou, on bon ki plek di may pou li mbada yi pou yon mande nou a fè. An sa mande nou a mache fè la. On san wè touye wè nek. Bo tout moun konen ba yo mon chè wap pou ko bate. La fini yo di mou rive nan ka afura vin de wach nek wè yon mase kop nek. On moun touye wè nek. Non baga kache nou mese. M ba metou de nan baz la wè men. On sel fòm de, sel notre jou la m ti ramase yon kop devan gem nan. Te kop a m ramasa te. Mese, on sel fwa. On sel fwa. Mè yo fò kite bay sa wè men. Yo fò fòn javou kite men. Ok. Si m kite nan ki ses nan vedem? Pito man do moun baz la nek. Se nou cheke nek nan nou gen manje nou ka abo mon chè a. Pa blaze nou mon chè. Mwen mese, sa m gati nou la. Toutan riyel moun kou alem bak sisman nan masa te. Toutan riyel moun kou alem bak sisman nan masa te. Mwen si se riyel wap toujou nan masa te. Si se riyel wap ten nou wap jambou ki nan masa te nou men. Baba!